rov los ev dej los niam hlob. Nej pheej mus ev dej twg xwb na? Yug qhov twg mus os? Nqa dej qhov twg os? Os, hov koj sub Nyab Laj sub pub nqa li los? Hnub ib Nyab Laj los txog ntawm peb, Nyab Laj tias nej khwv khwv ev dej kawg, Nyab Laj ces los thauj dej ntawm peb tuaj nej haus na. Yog Nyab Laj tias nej ev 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 tsis taus, nej pab nej thauj ob taub tuaj nej haus na. Li kas es Nyab Laj yuav taub yuav phiab tej tuaj rau nej siv thiab puas yog na? Txiv hlob es nej tus me nyuam tub thab los los? Nej puas hu tau xov tooj rau nws na? Hu tsis tau. Nej ev ib zaug dej no mus es haus pes tsawg hnub tej nej mam rov los ev os? Ib hmo xwb puas yog? Es Nyab Laj tuaj nrog nyob nyob Nyab Laj rov qab mus tsev los? Rov mus los? Tuaj ib hnub los tuaj nrog nej pw tej hmo thiab na? Li kas es twb tuaj tuaj ob peb zaug sub tus ntawd xwb los yog muaj ob peb tug no? Tus ntawd xwb. Los txog ntawm peb hais tias nej ev ev tsis tau dej es hlub hlub nej thiab los thauj, pab thauj ib tsav tuaj nej haus na ha. Li los ces nej nyob ib pliag nej mam li lawv qab los. Ib tsoom saib txhua leej txhua tus, xws li nej pom ntawm no ces yog tsev neeg uas txom txom nyem uas mus nyob rau pem hav zoov na, mus nyob rau pem hav zoov txom txom nyem kawg nkaus li. Ib hnub ces ev ib nra zaub npuas los pauv tau me ntsis txhuv coj mus noj ces hnub tom qab ho rov qab mus de zaub npuas los sis txiav taws li ntawd coj los pauv ua ib hnub noj hnub xwb na. Ib qho ntxiv los nyob rau puag pem roob pem ces kuj tsis muaj dej haus yom, kuj tsis muaj dej haus ces los ev dej rau puag nram tsev no xwb na. Los ev dej nram tsev no ces kuj yog deb kawg nkaus li, mus nram tsev no rau pem mas kuj yog nce toj thiab. Tej zaum ntshe yuav muaj li ob kais xuv ntau tej mam li mus txog pem os. Tej paj no tawg zoo nkauj li lawm. Yim neej no ces yeej hais tias txom nyem tshaj plaws li na, khwv ib hnub noj ib hnub, tsis hais ntuj tshiab ntuj tsaug, ntuj no los yog ntuj tsis no na, yeej los khwv tshaj plaws li os. Lawv yeej khwv heev yom, lawv yeej khwv heev tab sis rau qhov tias lawv ho tsis paub khwv hais tias mus ua liaj ua teb los sis ua dag ua zog es ua ib hnub kom ho tau noj li ob peb hnub, ho lawv pheej txiav taws muag thiab de zaub npuas muag li no xwb ces kuj yog ua ib hnub noj ib hnub xwb na. Ces kuj yog ib qho uas txaus hlub tshaj plaws li os. Tsev neeg no yeej txom nyem li ntawd ces tib neeg yeej tuaj saib saib heev li na. Yeej muaj ib tug Nyab Laj yeej tuaj thaij thaij tso rau nws tshooj lawm thiab tab sis xyov nej pom lawm los tsis tau yom. Twb tuaj thaij thaij plaub tsib zaug tso lawm thiab, tej zaum nej tej tus tsis pom los kuj ho tsis pom, tej tus los ho kuj pom lawm thiab na. Xws li nej pom ntawd ces lawv nyob rau puag pem hav zoov ntawd ces lawv yeej los ib hnub los ev ib tsav dej nram no ces coj mus haus ib hnub xwb ces thaum los los ev zaub npuas, thaum rov qab mus los yeej ev dej nce toj mus na. Ces yeej yog ib qho uas tsis yooj yim hlo li os, tsis yooj yim hlo li. Ho lawv tus me tub hlob ces xws li kuv hais no na, ib yam li ob hnub ntawd kuv twb muab tshaj tshaj tawm ces tej zaum nej ib txhia twb hnov lawm yom. Ib yam li kuv hais ntawd hais tias txom txom nyem ces tsis muaj nyiaj yuav poj niam rau tus me tub hlob ces nws kuj mus zov poj niam lawm na, nws kuj mus zov poj niam lawm ho tus niam no tshuav tus me tub yau ntawd ces nws kuj, nws hnub nyoog laus na, hnub nyoog laus tab sis tsis tshua tau zoo noj pes tsawg ces tseem me me aiv li ntawd, me me aiv daj ntseg li li puas tab es kuv tsom rau nej saib ntawd xwb na. Nws hnub nyoog kuj muaj 17 18 xyoo ntawd lawm os tab sis nws kuj ib tug me aiv li puas tab kuv tsom ntawd xwb os. Txom txom nyem ces hnav khaub khaub hlab li puas tab kuv tsom rau nej saib es hnav khaub ncaws ntuag ntuag li ntawd xwb na. Es ntuj no thiab ntuj tsis no los nws yeej hnav li ntawd xwb yom, vim hais tias nws twb tsis muaj khaub ncaws hnav na, ces yeej kawg hnav li ntawd xwb. Ces txawm tias ntuj no no los xyov nws ho tiv tau no thiab los ua cas ho pheej de tau zaub npuas es zaub npuas los muag thiab na. Yog yus ces ntshe ntuj no ces ntshe yus twb ev tsis tau zaub npuas tawm tsis tau nraum zoov li lawm na. Es cov niam txiv tub ntawd yeej khaub khaub hlab li ntawd yeej pom hnav ib ce khaub ncaws ntawd tas li xwb, tej zaum ntshe tsuas yog muaj ib ce los yog ob ce xwb na. Ces tej zaum hauv lawv yim neej ces yeej muaj ib ce ob ce khaub ncaws ntawd xwb na, lawv tseem tshuav ob tug me nyuam ntxhais nyob rau pem tsev thiab, tab sis ob tug ntawd kuj tsis los ces kuv thaij tsis tau rau nej saib os. Pem lawv lub tsev ces kuj ib yam li kuv hais na, kuj tsis muaj tsev nyob na, chiv thawj ces lawv kuj nyob tom qhov tsua xwb. Ua ua ziag no ces hais tias los ua ib lub me nyuam tsev nyob rau ntawm pov roob ntawd lawm no, tab sis kuv kuj tsis tau mus saib ces xyov lawv lub tsev ho zoo li cas na. Es ziag no kuv mus yuav me ntsis khoom tim Nyab Laj, kuv pom lawv los txog tid ces kuv thiaj li thaij me ntsis li ntawd rau nej saib xwb os. Yog hais tias leej twg ho xav paub qhov tseeb tshaj no thiab ho xav saib lawv lub vaj lub tsev saib ho zoo li cas thiab saib lawv yim neej ho zoo li cas no los ho sau ntawv rau hauv qab no es kuv muaj sij hawm no kuv mam li mus thaij rau nej saib na. No ces yog peb lub tsev os. Lub tsev ces zoo li no xwb na. Lawv yim neej ntawd ces yeej nyob ib txwm li ntawd puag pem roob li ntawd xwb ces yeej tsis coj tej me tub me nyuam los kawm ntaub kawm ntawv li na, tsis coj los kawm ntawv, tsis coj los nram tej zos no ces yeej tsis pom hais tias zej zog hnav li cas noj li cas, ho ua dab tsi li thiab muaj kev vam meej dab tsi li na. Ces kuj yog ib yim uas txaus hlub tshaj plaws li os. Yog leej twg ho xav pom thiab xav paub hais tias lawv lub tsev zoo li cas thiab lawv noj nyob zoo li cas, lawv puas muaj raws li kuv hais no no los ho sau ntawv rau hauv qab no na, sau ntawv rau hauv qab no es muaj sij hawm no kuv mam li mus tsom rau nej saib seb lawv lub neej tiag tiag lawv nyob zoo li cas na. Tus me nyuam ntawd ces nws me me aiv xwb os, tab sis nws kuj ev tau taws ntau heev li os. Puas tab nws ev los ces kuv kuj tsis tsom rau nej saib yom, tab sis lawv twb coj mus muag tas ces ziag no kuv mus txog tim Nyab Laj ces kuv thiaj li pom lawv es kuv mam li nco qab hais tias tsom rau nej saib no, kuv mam li thaij me ntsis li ntawd rau nej saib xwb na. Qhov tseeb mas nws lam me xwb tab sis nws ev tau taws ntau thiab nws muaj zog dua yus cov Hmoob laus no thiab os. Li ntawd xwb os, nyob zoo nej sawv daws na.